Wo, lu ambil tuh pacul, kita tanam di situ. Ah, siap. Wah, ini Bang, sini aja Bang. Iya. Buruan lu gali. Iya. Bener nggak sih kata tuh siluman ulet bulu nih bibit cabe bakal jadi sesuatu? Biar sih. Ih, aye kan kesini mau kaya. Mana ada duit? Aye kagak perlu duit lu. Aye ini udah kaya dari lahir. Pokoknya kalian harus setuju dengan persyaratan Aye. Harus ada tumbal. Bang, paling tumbalnya sapi. Kalau enggak ayam, ya udah turutin aja dulu. Kalau diminta macem-macem, jangan diturutin. Yang penting kita udah kaya. Oh iya bener. Terserah deh, apapun syaratnya, aye jabanin. Yang penting aye jadi kaya. Julurkan tanganmu. Apa ini? Di kantong ini ada biji cabai. Tanam di samping rumah kalian. Dan ingat, jangan sampai ada orang yang tahu. Kok dia tahu ada kebun samping rumah kita? Yaudah, makasih ya siluman ulet bulu. Hah? Hilang lagi. Hilang lagi dia, Bang. Sakti banget sih. Kita harus tanam ini. Bener, Bang. Bang, itu kayu bakarnya nggak dibawa? Ah, kagak usah, kagak level. Kita kan jalan orang kaya. Bener, Bang. Ayo. Kok ayo ada tebak-tebakan nih. Tebakan apaan? Jadi ada 10 bebek dikali 2. Berapa, Po? 10 kali 2 ya 20 dong. Salah. Meme tahu nggak? Nggak tahu. TK aja belum selesai. Soalnya susah amat. Jawabannya 8. Lah, kok 8? Kan ada 10 bebek dikali 2. Yang 2 ini lagi berenang di kali. Yang 8 lagi jalan-jalan. Oh, jadi maksud kamu di kali itu sungai? Iya, Po. Nggak ngerti aku. Oh ya, Empo juga punya tebak-tebakan. Gajah-gajah apa yang belalainya pendek? Gak tahu, Po. Mimi tahu nggak? Nggak tahu aku. Gajah yang belalainya pendek. Gajah pesek. Peseknya kayak Empo dong. Umi! Umi! Abang udah pulang. Habis sih Bang panggil-panggil baru beberapa jam udah kangen aja. Hah, kangen. Nih, lihat. Aye dapat beginian dari siluman ulet bulu. Hah? Siluman ulet bulu? Itu apaan emang? Jimat? Sembarangan jimat. Bibit cabe. Hah? Bibit cabe sama siluman. Minta aja makan sayur tadi kasih. Po, tapi ini bibit cabenya beda, Po. Iya. Terus kata siluman itu suruh nanam di samping rumah kita. Ya udah tanam aja. Ah, susah ngomong sama orang susah. Yaudah ayo ah. Iya, Bang. Wo, lu ambil tuh pacul, kita tanam di situ. Ah, siap. Wah, ini Bang, sini aja, Bang. Iya. Buruan lu gali. Iya. Bener nggak sih kata tuh siluman ulet bulu nih bibit cabe bakal jadi sesuatu? Udah, Bang, kita ikutin aja apa yang dibilang. Oh, ya udah deh. Udah belum? Udah deh, Bang. Taburin, Bang. Ah, oke, Bang. Oke. Cepet. Iya, Bang. Sabar. Yaudah, kita lihat besok hasilnya. Oke, Bang. Hah? Kok udah nunggu aja? Waduh, bisa begitu, Bang? Hah? Wah, perasaan baru ditanam kan? Iya, bener, Bang. Iya, Bang. Udah nunggu segini aja, Bang. Ya ampun, Bang. Cabenya bukan cabai biasa, bukan cabai merah, cabai hijau lagi. Ini cabai emas, Bang. Jangan kencang-kencang, nanti tetangga pada keluar. Iya benar. Panggilin si Umi. Iya bang, tunggu bang. Pak, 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 Pak. Pohon cabenya langsung numbuh, Po. Iya, Po. Numbuhnya numbuh emas lagi. Jangan kencang-kencang dibilangin. Iya. Ah, Heri lu heboh sendiri. Wah, kita bisa jadi orang kaya nih. Ayah bisa beli babi deh. Barbie kali maksudnya yang boneka itu, kok babi? Itu maksudnya. Jangankan Barbie, rumah Barbie, rumah beneran juga kita beli. Tapi Nya, kalau kita kaya dengan cara yang nggak bener kayak gini, ayah takut ada apa-apa. Ah, ini mungkin rezeki kita. Kita kan udah kelamaan miskin, iya nggak bang? Iya. Nah, kan? Iya, harusnya lu kudu bersyukur dapat pohon cabai emas. Tapi kan Nya, ini kan dari siluman. Ah, mau dari mana juga yang penting kita punya harta. Udah, kita kumpulin cabenya, kita jual di toko emas yang ada di pasar. Sebelum dipetik, kita taruh nih pohon cabai dalam pot. Ya, kalau taruh di sini ntar diambil orang, mending kita masukin ke dalam. Bener. Tuh, suruh si Bowo yang ngambil pot. Ah, siap. Ntar kedengeran tetangga. Akil, Meme, Mancung, awasin jangan sampai ada tetangga yang lihat. Assalamualaikum, Bu RT. Waalaikumsalam. Pak Jihan sama Ponia. Yuk. Ayo, Titi. Kita mau bayar arisan. Oh, boleh. Makasih ya. Ngomong-ngomong, itu tuh si Pomi belum bayar uang arisan dari bulan lalu. Iya, kemarin padahal Ayah lihat Empok Umi tuh shopping-shopping. Kayaknya banyak duit deh. Tuh orangnya datang. Waduh, Pomi baju sama sepatunya bagus banget. Baru belanja kemarin. Iya, Meme juga. Bajunya cakep bener, sampai ada bros-brosannya. Kamu mau nggak baju kayak Meme? Gimana gaya aku? Amazing nggak? Amazing. Gini Empok-empok, Ayah kesini mau ngasih kabar kalau Ayah mau pindah. Mau pindah kemana, Pok? Pindah nyari rumah yang agak gedong, kagak jauh sih, tapi agak di pinggir jalan, kagak di kampung lagi. Pomi kayaknya lagi banyak duit tuh. Bisa beli baju bagus, sepatu bagus, rumah baru. Ngepet ya? Sembarangan Anda, ngapat ngepet, amit-amit dah. Laki Aye bisa kayak begini tuh usaha, kagak males-malesan kayak lu pada. Saben, Pok. Perasaan lakinya Mpok Umi cuman bisnis kayu bakar. Udah dah ye, kagak perlu dikasih tahu lu juga kagak pada ngerti. Iya. Ya udah deh, mau ngapak-ngapakin barang dulu biasa orang kaya. Banyak urusan. Empok, kagak jadi bayar arisan. Oh my God, forget. Pok, ini kebanyakan. Ambil aja kalau ada sisanya buat pada makan bakso. Oh iya, makasih. Ayo, Mei. Makasih, Empok. Bye. Dadah, bye. Duitnya banyak banget. Ayo curiga deh, kayaknya Umi melihara tuyul. Kan tadi udah ya bilangin. Kalau nggak melihara tuyul, paling ngepet. Si Pominya jagain lilin. Terus Bang Dapanya muter-muter. Udah nggak baik ngomongin orang. Kapan nih mau kocok arisan nih? Ya udahlah, besok aja. Oh, ya udah. Kalau gitu kita balik dulu ya. Makasih Bu RT. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati ya. Iya. Ini bener rumah kita. Iya, ini tuh rumah baru kita. Semoga pada betah ya tinggal di sini. Wow, amazing! Tapi Beh, kenapa kita pindahin malam-malam? Biar tetangga kagak pada nanyain, ribet. Tapi kan Nya sudah omong sama tetangga kita mau pindah. Kalau itu mah Nyak keceplosan. Nah, lu mah mulutnya emang kagak bisa dijaga, harus dikasih satpam. Yang penting sekarang kita udah nggak miskin lagi. Pokoknya selamat tinggal kemiskinan, selamat datang kekayaan. Udah, ayo kita masuk ya. Ya bang, ayo. Let's go. Lu baik bener. Posisinya beda bener sama nyalu yang jadi julid setelah kaya. Kan kalau misalnya kita punya rezeki lebih, kita harus bagi-bagi, Mpok. Lagian gak ada ruginya kok. Malah nanti banyak rezekinya. Amin. Semoga bisnis babe lu lancar ya. BTW Busway, nyalu tahu nggak kalau lagi bagi-bagi makanan gini? Enggak, ayah diem-diem baik. Ayah beli makanan itu pakai uang jatah ayah sendiri. Lu baik banget sih jadi anak. Ayah jadi terharu deh. Seandainya aja anak ayah kayak Luna, bahagia sentosa hidup ayah. Ya udah ye, ayah balik dulu. Lu baik-baik jadi anak. Jangan ikut-ikutan julid kayaknya lu. Nanti lu kuburannya sempit, guling-guling sendiri deh ke kuburannya. Ih, serem Ampo. Kagak, ayah cuma bercanda. Ya udah ya, ayah pergi dulu. Ayah juga makasih banyak ya. Semoga rezeki lo semua lancar terus ya. Amin. Yuk. Kok. Hah? Ayah heran nih. Perasaan dulu pas kita pertama kali nikah, hidup kita masih biasa-biasa aja. Sekarang kita kaya raya begini, tapi muka lu tetap biasa-biasa aja. Tenang bang, Ayah tuh sebenarnya punya jin. Hah? Lu punya jin? Emang abang nggak ngeliat? Abang kagak ngeliat. Ah. Mana nggak kelihatan tetap jinnya? Itu di situ. Mana nggak ada? Sini. Jadi ini jinnya? Iya. Kok seremen itu? Kan beda. Kalau saya jin, dia jenglot. Jenglot dikasih air keras. Iya. Oh, kamu bisa ngeliat aku? Bisa. Ya ampun. Makasih. Makasih ya udah bikin gue kaya selama ini. Iya. Kayak kalau nggak ada lo tuh gue nggak tahu kenapa. Makasih banyak. Udah. Tahu, ibu tahu bibir saya hitam. Kenapa? Saya abis nyupang cumi. Makasih. Makasih. Mas, Mas.